Yaꞈ nyi naˬ mawˬ ve teˇ yanˇ hk'aw tawˇ chehˇ leh maˇ shiˍ. Hkriꞈ shiˍ mawˬ yaˇ mawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ tuˬ leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ yawˇ lawn k'awꞈ ca mawˬ chehˇ yehˬ maˇ shiˍ tawˇ chehˇ g'a leh laiˬ g'aˇ. Hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ tawˇ tcuhˉ yuˬ gaˇ sheˍ pawꞈ. Yawˇ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve yoˬ. G'uˇ yeˬ chi ve htaꞈ awˬ tcuhˉ yuˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh yawˇ pon sheˍ g'uˇ sheˍ tawˇ awˬ gaˇ yaˇ a miˇ a miˇ nyi a nyi, July 4 leh Independence teˇ hpaˍ ha te jaˇ pa taw leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, liꞈ hpu hk'aw lo pon laˬ yaw ce chi ve htaꞈ tawˇ awˬ gaˇ sheˍ pa taw leh, htaiˍ hkawˇ sheˍ g'uˇ sheˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ yuˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Htaiˍ hkawˇ sheˍ g'uˇ sheˍ awˬ lehˬ, teˇ maˇ lehˬ, hk'a neh k'oˆ ve, yuˬ pon a yaꞈ k'oˆ yeˬ yaˇ-oˬ, hpehˇ hkanˍ a yaꞈ k'oˆ yeˬ yaˇ-oˬ, leh hpehˇ piˍ viˉ yaꞈ k'oˆ yeˬ yaˇ-oˬ. Hk'e le chi ve naˍ jaˇ yaw hk'aw lo htaiˍ hkawˇ sheˍ haꞈ caˉ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ laˬ yeˬ k'ai ce yaˇ-oˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ maˬ leh heˍ tuˬ, ka tiˉ te daˇ piˇ leh, zuhꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ la leh yawˇ htaꞈ k'oˆ yeˬ yaˇ-oˬ. Dawˇ haˍ jaˇ yaˇ-oˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ hk'e le mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ yeˬ, taˍ dawˇ haˍ, Yoˇsehꞈ-oˬ, leh yaˇ paˍ chi ve pawˇ yeˬ shu haꞈ htaiˍ hkawˇ viˉ tuˬ pawˇ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce yaˇ-oˬ. Shu a maˇ shuˍ mehˍ. Ngaˬ pa hawˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ laˬ k'oˆ law leh maˇ k'oˆ mehˍ teˇ pawˆ le. Ngaˬ naˉ awˬ to pa hawˬ le mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ k'oˆ law leh maˇ k'oˆ mehˍ. Ngaˬ teˇ pawˆ le ngaˬ pa le maˇ k'oˆ mehˍ. Ngaˬ puˉ ngaˬ pi le maˇ k'oˆ mehˍ. Maˇ shiˍ nehˉ teˇ pawˆ la leh k'oˆ maˍ ve caˇ naˍ ngaˬ maˇ k'oˆ. Leh ngaˬ viˉ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo ngaˬ yaˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ laˬ yeˬ le mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ laˬ k'oˆ a mehˍ teˇ g'aˇ leh, nawˬ yaˇ g'a paw law mehˍ, nawˬ yaˇ paw leh chi hk'e te g'uˇ yeˬ. Hk'e le G'uiˬsha tehꞈ laˬ sheˍ awˬ bon awˬ nawˇ chehˇ haw. Leh G'uiˬsha awˬ bon a mehˉ ve chaw sheˍ ca haˍ jaˇ mehˍ. Hk'e ca g'a ce mehˉ awˬ kaꞈ na dawˇ ve g'a chehˇ kaꞈ kaꞈ te laˬ. Hk'e le chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve maˇ pawˇ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lo a, Maˍriˆ geh lo a mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ la leh, Yoˇsehꞈ geh lo a mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ la leh, htaiˍ hkawˇ vaˬ miˬ hehnˇ awˬ pon pawˇ law mehˍ, pon pehˍ tuˬ nehˬ hehnˇ a, nehˬ ve vaˬ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ yanˇ yuˬ tawˇ a tuˬ pawˇ law oˇ leh hk'a nehˬ k'oˆ laˬ pa taw, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ special hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ a nyi a maˇ shuˍ leh hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw yaˇ nyi pon ce awˬ lawn haꞈ chi hk'e te leh k'awꞈ tawˇ awˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yesterday htaˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi July 4 awˬ hk'aw lo hkawehˇ teˇ yanˇ g'a mawˬ le. A lo hk'a nehˬ a miˬ tuˬ chi taˉ e naˬ tuˬ lo awˬ hkawˇ taw mvuhˇ te leh hk'a nehˬ pon pon leh, Vaꞈ shaˉ leh miˇ chi ve liˇ shawˍ bawˇ g'aˇ ve awˬ dawˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Hk'a nehˬ awˬ hkawˇ naˬ ngawˇ ve, nyi ve hk'a nehˬ tuˬ taˇ tuˬ te yeˬ hk'a nehˬ awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ. A htoꞈ te leh chi hk'e te le, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ yeˬ teˇ maˇ cawˬ sheˍ-oˬ. Hk'a pehˇ geh ha lehˬ yeˬ jaˇ leh, mawˇ k'aw leh ca kuˉ leh nyi hk'aˇ maˇ suh, laˇ kaꞈ leh ca te maˍ leh nyi hk'aˇ maˇ suh pa taw, awˬ hkawˇ hk'a nehˬ tuˬ leh yaˇ yeˬ yaˇ yeˬ hk'a nehˬ mawˇ hpehꞈ tuˬ pon g'uˇ leh te maˍ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn chi ve a htoꞈ le ve, independence g'a ve-oˬ a nyi lehˬ, independence ve yoˬ. Independence, liberty leh ve teˇ hpaˍ, privileges ve teˇ hpaˍ tawˇ tcuhˉ hk'aˬ hk'aˬ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Independence ve ngaˬ hehˉ g'a ve hk'e pa taw ha lehˬ jaˇ leh, lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, a pa kuˉ yaˇ leh nyi hk'aˇ maˇ suh, tawˇ yaˇ nyi hk'aˇ maˇ suh hk'e te ve, ngaˬ ve neˇ hpu kawehˇ leh maˇ suh yaˇ leh mawˇ hpehꞈ tuˬ leh high school kaꞈ leh kaꞈ leh tuˬ, tuˬ chiˉ tuˬ kuˉ leh tuˬ tanˇ leh naˉ hk'e te tuˬ mawˇ daꞈ ve, mvuhˇ ve lehˬ Independence Day htaꞈ pa taw leh uˉ hkeh te sheˍ yaˇ-oˬ leh, mvuhˇ ve pa taw uˉ hkeh te sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve awˬ piˇ naˍ baˬ teˇ maˇ yaˇ nyi dawˇ awˬ gaˇ yaˇ-oˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e htaˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tawˇ kaꞈ heˍ kaꞈ naˉ nyi teˇ maˇ te leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo bawˬ k'ai nawˉ. Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a nyi hk'oˆ ve ce chi ve leh a ceh dawˇ ngaw le. Leh nyiˇ kaꞈ shehˉ kaꞈ gaˬ ve teˇ kaꞈ mehˉ le teˇ kaꞈ ceh na g'a-oˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ ve paw a yeˬ leh Yaˍkoˆ yaˇ awˬ hk'aw lo paw a yeˬ, chaw yaˇ 12 g'aˇ cawˬ laˬ yeˬ. Yoˇsehꞈ chi ve teˇ maˇ awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ ga caˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh yawˇ shiˍ k'oˆ leh dawˇ vehꞈ hto te yeˬ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ hpfuhˍ ve awˬ hk'aw lo taˍ dawˇ vehꞈ leh maˇ lo shu, paw kaˇ vaˬ teˇ hpaˍ hawˉ peꞈ ve leh, paw kaˇ vaˬ teˇ hpaˍ hawˉ peꞈ ve leh, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ geh lo gaˇ ve yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ geh lo gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a htoꞈ te liˇ daꞈ la sheˍ mehˍ, yeˬ laˇ mvuh la sheˍ mehˍ, zuhꞈ shuˍ shuˍ ve zuhꞈ maˇ teˇ hpaˍ liˇ yawˇ hpawnˬ viˉ g'a sheˍ mehˍ. Hk'e te pa taw leh, jawˇmawˇ chi ve hpaˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ hawˉ lo miˬguiˬ chi htaˇ lo g'uˇ peˬ tuˬ yawˇ hawˉ ve te shehˍ hpaˇ teˇ maˇ yawˇ k'awꞈ te ve leh, yeˬ laˇ mvuh la. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo laiˬ hkawˇ gaˇ leh, yawˇ suhˍ ve-oˬ lehˬ, Yuˇsehꞈ leh a shaꞈ kehˬ leh teˇ lawˇ teˇ chi hkawˇ gaˇ leh suhˍ ve te yaˇ-oˬ. Hk'e te piˇ hk'aˇ nawˬ, jawˇmawˇ awˬ suhˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˍ yaˇ-oˬ, jawˇmawˇ a shiˍ teˇ hpaˍ liˇ piˇ ve-oˬ. Hk'e te leh jawˇmawˇ awˬ suhˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ suhˍ k'awꞈ taˍ yeˬ, awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo nawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ jeˬ hpaˇ nawˬ yeˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ cuˇ maˬ leh, chaw mehˍ hkiˇ yehˬ, nawˬ paw nawˉ hk'aˬ lo le g'oˇ nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw ceh g'oˇ yeˬ yaˇ-oˬ, ngaˬ yeˬ ngaˬ pa awˬ meh chi meh yeˬ g'oˇ yaˇ pa taw leh, chaw g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ kanˉ cehˇ naˍ yeˬ hk'aw, chaw maˇ cawˬ ve leh te leh kanˉ cehˇ naˍ yeˬ hk'aw yawˇ te viˉ a shu-oˬ, awˬ meh shaˉ ceh chi leh teˇ nyi shaˉ ceh k'aw leh awˬ g'aˇ cawˬ ve te leh naˍ, awˬ hkiˬ a daˇ te leh naˍ, kanˉ te maˇ chaw g'aˇ maˇ ceh mehˍ ca tawˍ maˇ g'a leh awˬ hkiˬ daˇ yawˇ ve ngaˬ g'a haw. Hk'e te chi pa taw jawˇmawˇ liˇ yawˇ hk'a nehˬ shaˉ ceh hkiˉ tawˇ yeˬ, hkawehˇ g'a te law le g'oˇ yeˬ leh, chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ hkawehˇ g'a te law le g'oˇ leh, yehˇ teˇ hpaˍ ceh daꞈ te yanˇ htaˇ shaˉ ceh kaꞈ g'uˇ te tcuh g'oˇ yeˬ yaˇ-oˬ, naˍ sheˍ mvuhˇmiˬ liˇ g'uˇ peˬ ce jawˇmawˇ g'uˇ peˬ tuˬ teˇ kaˇ nyiˇ kaˇ te g'oˇ yeˬ yaˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw paw te te liˇ hk'e te leh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ haꞈ g'awˇ leh naˍ jaˇ nawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, shu ceˇ shu hpoˆ chi haꞈ, shu sheˍ hpu sheˍ mehˍ jaˇ g'a sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ haꞈ kaꞈ jaˇ leh Moˉseˍ k'oˆ ve lehˬ, Moˉseˍ-oˬ, chaw yaˇ maˇ teˇ hpaˍ yeˬ shiˍ tawˆ-e, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai le hk'e leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ liˇ yawˇ k'oˆ yaˇ kuiˬ hk'a taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve leh, ba haˍ cawˇ liˇ, naˍ liˇ, nawˬ liˇ, a htoꞈ g'a hpuˇ liˇ, behˬ te yaˇ-oˬ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ hk'aw lo g'a geh leh, awˬ shiˍ maˇ ve g'a caˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ k'ai te yaˇ-oˬ leh, te liˇ Moˉseˍ maˇ g'a geh oˇ yaˇ-oˬ. Chi ve teˇ kaˇ ngaˬ aˬ meh tehˉ maˍ gaˇ yoˬ. Kaˇ la chi ve teˇ maˇ, liꞈ hpu tawˇ cawˇ chi ve teˇ maˇ, chaw yaˇ nehˬ Sunday school henˇ lo liˇ g'a henˇ-oˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ liˇ g'a laiˬ pawˆ laiˬ yaˇ g'a kaˇ-oˬ. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yuˬ pon ve chi ve teˇ maˇ k'oˆ maˍ gaˇ yoˬ. Yuˬ pon yuˬ yoˬ hk'e te k'oˆ yaˇ-oˬ. Naˬ chehˇ yeˬ nawˬ chehˇ yeˬ caˇ maˇ daꞈ dawˬ maˇ daꞈ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ hk'a kanˉ te leh awˬ yanˇ maˇ g'a hk'a nehˬ a nyi teˇ g'aˇ tehꞈ maˇ te hk'e liˇ g'a heh. Oˇ hk'e te leh yuˬ te viˉ laˬ ceh G'uiˬsha yawˇ yuˬ pon ve yaˇ hk'aˬ hk'a taw, iˉ heh liˇ tawˇ hkawˇ naˬ leh k'ai ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a gaˬ ve yaˇ-oˬ. Nyi ma teˇ maˇ ngaˬ gu tehˉ maˍ gaˇ yeˬ. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ piˍ ma Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ taˍ yeˬ lehˬ, Pawˇluꞈ taˍ yaˇ-oˬ. Naˬ lo English chaw teˇ hpaˍ leh Europe chaw teˇ hpaˍ hpaw leh, miˬ guiˬ caꞈ teˇ hpaˍ naˬ cuˬ North Carolina East Point New York Pawˇluꞈ naˬ Pawˇ taˍ la yaˇ-oˬ. Naˬ lo awˬ piˍ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh teˇ caˉ te dawˇ la leh, awˬ miˇ awˬ miˇ maˇ sheˍ pa taw, iˍ la iˍ la sheˍ pa taw, teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ leh cuˬ lo Pawˇluꞈ California te leh cuˬ lo ve yeˬ teˇ taˍ taw na cuˬ Oregon te miˇ lo awˬ miˇ awˬ miˇ hpaw chehˇ ve yaˇ-oˬ. Awˬ piˍ ma naˬ Pawˇ taˍ la yeˬ. Yehˇ naˬ lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, cuˬ Pawˇ chehˇ laˬ htaˇ, cuˬ lo chaw cuˬ gaˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ cawˬ haw, chaw teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ leh awˬ ceuˬ te viˉ yeˬ. Yehˇ teˇ hpaˍ chi suhˍ htaˇ nawˬ a shu deˬ shaˉ ceh te yeˬ yaˇ-oˬ. Hkawˇ shaˍ caˉ sheh k'a leh Pawˇ tcuh hk'aˬ nehˉ k'a yeˬ yaˇ-oˬ. Yehˇ ve ha hk'aw kanˉ te viˉ tuˬ chaw ca yuˬ leh kanˉ te viˉ yaˇ-oˬ. Chaw ve teˇ moˍ-oˬ, chaw naˉ yuˬ yuˬ cawˇ yaˇ lehˬ, chaw ca viˉ yeˬ paˍ awˬ viˉ kaꞈ miˇ lo hk'e te nawˬ ve chaw ve teˇ hpaˍ bawˬ, g'uˇ lo chaw naˉ mvuhˇmiˬ lo chaw shiˍ ve nawˬ g'uˇ lo henˇ caˉ hk'aw lo hawˉ yeˬ yaˇ-oˬ. Chaw chi paˇ paˇ kaꞈ hawˉ yeˬ lehˬ, maˇ shu daꞈ awˬ to iˍ hki iˍ hki maw nawˬ kanˉ te g'a maˇ awˬ dawˇ nawˬ chi hpaˇ a miˇ ve awˬ ngaˇ laweh hawˉ nawˬ chi bawˬ hk'aw lo suhˍ laweh g'uˇ leh chi hk'e te paˇ kaꞈ hawˉ hk'e te yuˬ ve awˬ ceuˬ te viˉ naˬ jaˇ yeˬ yaˇ-oˬ mehˍ. Ngawˬ teˇ ceuˬ laˬ chaw yaˇ, chaw naˉ hu teˇ ceuˬ laˬ nyi ma maˇ miˬ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh yaˇ nyi chi ve Obama president te yaˇ chaw hpu teˇ hpaˍ nyi naˬ jaˇ yeˬ chi ve pa taw yaˇ-oˬ. A miˇ htaˇ yehˇ teˇ hpaˍ nyi caˉ laˬ yeˬ chaw leh, a miˇ htaˇ yehˇ teˇ hpaˍ tcuh caˉ laˬ chaw teˇ hpaˍ yaˇ nyi hehˉ hkawˇ lo te yaˇ pa taw, a miˇ chaw hpu teˇ hpaˍ Obama chi ve gaˬ te chi ve pa taw yaˇ mehˍ. Kanˉ te piˇ maˇ piˇ mehˍ a ngaˬ ngawˬ e leh daꞈ chehˇ hk'e maˇ hkawˇ shu nyi ma maˇ cawˇ laˬ yeˬ. Teˇ kaˇ dawˇ cha laˬ hk'e cawˇ yaˇ pa taw, uiˍ ve ji kuˉ nawˇ a mawˬ, shu chaw ha ngawˬ laˬ kuˉ yaw ceh te va te ve a kuˉ maˇ piˇ leh hk'e, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi ve hk'a na mi teˇ hpawˇ leh hpa leh teˇ hpawˇ ve ca kaˇ hpawˇ yaˇ chi ve pa taw yaˇ mehˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ haˉ ceh kanˉ caˍ te yeˬ mehˍ. Ha hk'aw lo te yeˬ yaˇ-oˬ leh, ti mi hk'aw lo te yeˬ yaˇ-oˬ. Hk'a nehˉ shu a shehˍ hpaˇ tuˬ kuˉ liˇ chi ve g'a te yeˬ yaˇ-oˬ. Caˇ lawˬ dawˇ lawˬ liˇ g'a te, maˇ caˇ lawˬ liˇ g'a te hk'e le naˬ jaˇ naˬ jaˇ yaˇ hk'aw leh teˇ htaiˍ hpehꞈ pa taw, tcuhˍ ve lehˬ chaw nawˉ east hpawˇ ve hk'e te leh cuˬ lo south hpawˇ ve chi ve west hpawˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ e teˇ yanˇ htaˇ hpaˇ cuˬ hpawˇ ve awˬ hk'e maˇ ceh maˇ maˇ te, hk'e maˇ ceh maˇ kawˆ maˇ geh caˇ yeˬ leh hk'e pa taw nawˬ e teˇ yanˇ htaˇ chaw oˇ hk'e taw taw tuˬ hk'aˬ yaw. Maˍ cawˇ leh dawˇ heh nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ tawˆ ve leh mawˬ ve mehˍ. Pa taw, hk'e pa civil war heh teˇ hpaˍ seˍ kiˬ leh shaˉ ceh bawˇ taˍ leh, chaw laiˉ g'aˇ suhˍ sheˍ mvuhˇ ve caꞈ ngawˬ cawˬ haw, civil war awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ mawˇ ciˇ leh hk'a nehˬ heˆ haˉ lu hk'a nehˬ maˇ cawˬ yuˬ htaˇ awˬ leh, mawˇ ciˇ leh a tehˬ g'awˬ leh, hk'a bawˬ leh oˇ hk'e te leh mawˇ htaˇ lo bawˇ hk'a peꞈ lo teˇ hpaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hiˉ leh, cuˬ hpawˇ chaw ciˇ ceh maˇ bawˬ, chaw chawˇ chaw bawˬ ciˇ ceh maˇ taˇ te viˉ vaˬ-oˬ. G'uˇ ceˬ hpawˇ g'aˇ yeˬ leh, hk'e te naˬ hpawˇ shu mehˍ pa taw leh, yehˬ heh k'awꞈ ceh taˍ leh, hk'e te ve maˇ te liˇ taˇ te heh, neˇ taˇ te ve maˇ te ve leh hk'e te leh, yuˬ hk'a pa taw, suhˍ liˇ chaw ciˇ teˇ hpaˍ awˬ ciˇ te yaˇ g'a pun, yuˬ pun viˉ sheˍ mehˍ ce liˇ leh, tcuhˍ teˇ kaˇ liˇ yehˬ teˇ hpaˍ a nyi g'a pun yaˇ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi ma gaˬ maˇ la ngaˬ pun yeˬ. Hk'e ve Independence July 4 chi ve a hk'aˬ htaˇ taˍ ciˇ le g'uˇ ve, July 4, 1776 teˇ hk'aw ce, President July 4 chi ve a, yawˇ g'a leh a, shu hawˉ maˇ g'a chehˇ tuˬ leh, miˬ hkanˇ Independence cawˬ ve hk'a k'awꞈ na chehˇ tuˬ leh, awˬ meh hk'aˬ nehˬ seˇ ciˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi ve, July 4, 1776. Yaˇ nyi suhˍ hawˉ ve hk'aˬ nyiˇ hkawˇ gaˬ lo le. Hk'aˬ nyiˇ hkawˇ gaˬ le chi teˇ hk'aˇ nawˬ lehˬ, 237 hkawˇ gaˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve te la la ve, awˬ yanˇ chi ve pun laˬ ve leh, chaw naˉ chi hk'e te ve pa taw, a nyi ma geh awˬ dawˇ laˬ na lo, kanˉ caˬ te yi hk'aw chi ve maˇ pun a ve meh. A nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ na lo shu ve, ciˉ shiˍ miˬ hk'aw lo leh, ha miˬ hk'aw lo, te tuˬ a nyi liˇ kaꞈ pun awˬ dawˇ laˬ maˇ pun haw. Awˬ ba awˬ chaw liˇ yuˬ ve kanˉ te ve yaˇ-oˬ, chaw naˉ liˇ yuˬ ve kanˉ te ve chaw hk'aw teˇ cehˇ leh g'a pun yeˬ. Awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te ve te pa taw, oˇ ve teˇ maˇ liˇ a nyi G'uiˬsha pun pa taw teˇ kaˇ liˇ g'a pun ve oˬ leh, shehˉ ma teˇ maˇ a nyi awˬ lawn dawˇ awˬ gaˇ sheˍ mawˬ. Yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ nehˬ maˇ heˆ sheˍ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ shiˍ awˬ g'a laˇ mvuhˇ miˬ lo kaꞈ cawˇ cawˇ nawˇ leh, naˍ mehˍ. Chaw mawˇ kuˉ ve a meh dawˇ yeˬ mawˬ. Ngeˇ htaꞈ caˇ chehˇ le k'o leh haˍ caꞈ k'awꞈ caˇ geh dawˇ yeˬ. Hk'e dawˇ yeˬ mehˍ te maˇ g'a haw. Hk'aˬ nehˬ dawˇ mawˇ yeˬ. Nyi hk'aˇ yehˬ naˉ-oˬ, na ve, ehˉ piˍ miˬ nehˬ te laˬ leh kanˉ hk'aˬ nehˬ hpfuhˍ ma chehˇ mehˍ laˬ. A htoꞈ te leh naˉ lo haꞈ k'oˆ leh, a htoꞈ te hk'aw lo naˉ hk'e te leh a tehꞈ taˉ ce leh naˉ lo meh tcuhˍ te yehˬ ngaˬ heh te g'a tuˬ laˬ te maˇ g'a haw mehˍ. Mvuhˇ miˬ liˇ hkeh dawˇ yaˇ-oˬ, caꞈ k'awꞈ kiˇ ve heh ve hk'a mvuhˇ miˬ heh k'oˆ ve heh hpu cawˇ ve, nyi ma shaˍ chehˇ mehˍ leh mawˬ cawˬ yeˬ mawˬ heh, naˉ lo a nyi ve shaˉ caꞈ maˇ caꞈ teˇ hpaˍ liˇ nyi ma ceh ceh shaˍ chehˇ mehˍ. Hk'e liˇ k'oˆ leh chehˇ leh te caˇ te taw tuˬ, k'oˆ g'awˇ ve hpu nyi lawˬ shehˉ leh paˇ g'a hpuˇ hk'oˆ ve lawˬ, pa leh beh hpu te la leh, naˉ lo nyi nyi neh ca yuˬ hawˇ tuˬ leh, hk'e maˇ cawˬ cawˬ te la leh hk'e yehˬ hpu hpuˇ kaꞈ hk'e k'oˆ oˇ yehˬ ve, hiˉ ngawˬ ceh hiˉ ngawˬ laˬ hiˉ ngawˬ g'awˇ hk'e k'oˆ ngawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ngawˬ a shu k'oˆ g'awˇ le leh, ngaˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'awˇ leh kaꞈ, naˍ jaˇ mehˍ laˇ mvuhˇ hk'aw lo mehˍ liˇ ngawˬ ve kiˬ ve caˉ maˇ ve naˬ lo chehˇ teˇ hpaˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ liˇ, biˬ biˇ neh liˇ te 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 chehˇ yaw ve, lo neh k'awehˇ laˇ teˇ hpaˍ ha liˇ ha liˇ te biˇ paw chehˇ ve, nyi maˇ suh mehˍ ceh kaꞈ, dawˇ mawˬ, yaˇ nyi a nyi ve mawˬ, hk'e ve chi ve teˇ maˇ liˇ ngaˬ G'uiˬsha pa chiˇ mvuh yaw mehˍ. Naˬ lo chehˇ ve, ngaˬ dawˇ ngaˬ lo ve, yuˬ taˍ g'a ciˇ awˬ ve pa taw, naˬ htaˇ pawˍ liˇ g'a ciˇ naˬ maˇ ciˇ naˬ leh hk'e liˇ hk'a nehˬ dawˇ mawˬ ve, g'a ciˇ chehˇ naˬ dawˇ yaˇ yaˇ leh shu, liˇ maˇ g'a ciˇ chehˇ ve hk'e liˇ dawˇ yaˇ hk'e liˇ dawˇ mawˬ peuˬ ve nyi ma haꞈ jaˇ leh dawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo, a nyi hpehꞈ chehˇ jaˇ awˬ hk'aw lo, a nyi naˬ chehˇ jaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a nyi a yuˬ hpu ngaˬ laˇ ve le, G'uiˬsha awˬ bon a pa taw yaˇ mehˍ. Awˬ leh teˇ maˬ awˬ leh neˇ ve teˇ tawˆ, nuˇ shehˆ kuˉ yeˬ leh, Oˇ hk'e awˬ leh neˇ ve teˇ tawˆ hk'aw lo a nyi a htoꞈ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le oˇ ve, Yoˇsehꞈ a mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kuˉ yeˬ. Yoˇsehꞈ-oˬ, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, pawˇ ve Yeˍsuˆ g'a mehˍ ve law, Yeˍsuˆ lehˬ mehˍ ve peꞈ chaw chi hpaˇ lehˬ, chaw lehˬ lehˬ g'a htaiˍ hk'awꞈ ve tuˬ yaˇ oˇ yeˬ yaˇ. A nyi ve venˇbaˆ chi ve awˬ lehˬ, naˍ jaˇ yaw mehˍ. A ciˉ iˉ ciˉ tuˬ mvuhˇ miˬ awˬ hkawnˍ fawˉ mehˍ chehˇ yeˬ hkeh taw le le maˇ tcuh ceˇ mehˍ. Hk'e te ve a miˇ htaˇ, na lo shu ceˇ shu caˉ te leh shu ve ha k'awˇ chehˇ yeˬ teˇ ceˇ hkeh taw le maˇ tcuh ceˇ mehˍ. Oˇ hk'e hk'e te ve, a nyi laˇ mvuhˇ hk'aw lo maˇ caˉ maˇ taw leh haˍ k'oe g'uˇ k'oe maˇ tehꞈ yeˬ hkeh taw le maˇ tcuh ceˇ mehˍ. Chi ve teˇ maˇ awˬ lehˬ, a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ suh leh maˇ htaiˍ hkawˇ ve, mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo kuˬ liˇ kuˬ maˇ g'a leh, hkeh hkanˇ leh kuˬ yeˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a nyi g'a geh tuˬ venˇbaˆ nyi hk'aw lo cawˬ yaˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi awˬ pon paw law. Chi pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yoˇsehꞈ k'oˆ ve, Yoˇsehꞈ-oˬ, pa dawˇ haˍ mehˍ nawˬ, yaˇ paˍ paw law mehˍ, yaˇ paˍ paw ve yawˇ Yeˍsuˆ meh ve Yeˍsuˆ yawˇ tehꞈ, chaw yaˇ haꞈ htaiˍ hkawˇ ve tuˬ yaˇ-oˬ ve, htaiˍ hkawˇ yeˬ uˉ yeˬ chi ve yaˇ nyi chi ve dawˇ ngaw te yanˇ htaˇ, a nyi independence chi ve te leh tuˬ k'oˆ chehˇ ve chi ve haꞈ ngaw ve, yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi htaiˍ hkawˇ a tuˬ te laˬ chi ve ngaw ve, Hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ cuˇ yehˬ kuˬ hk'aw hpuˇ ve htaˇ leh naˬ lo tuˬ hk'a pehꞈ yaˇ gaˇ yaw leh, mvuhˇ a lo tuˬ caˇ mehˍ yeˬ, miˇ a lo tuˬ yaˇ pehꞈ yaˇ gaˇ yaw chi ve awˬ jaˇ jaˇ yehˬ, daꞈ jaˇ yehˬ. Chi ve k'oˆ ve yaw, yaꞈ chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yuˬ chehˇ k'oˆ ve, taˇ dawˇ haˍ leh chi teˇ hpaˍ laˇ ve mawˬ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pa taw mehˍ awˬ leh k'oˆ leh k'oˆ maˍ ve yeˬ chi ve k'oˆ ve yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi htaiˍ hkawˇ yeˬ, teˇ ceuˬ cehˬ yuˬ hpu a ve nawˬ ha maˇ leh laˬ. Suh maˇ suh yeˬ le awˬ nyi leh paˍ laˬ paˍ laˬ te tuˬ ve shu nawˬ ha awˬ teˇ hkehˇ a hk'aˇ teˇ hkehˇ taw ve ha maˇ leh laˬ. A kuˉ kiˬ maˇ cawˬ leh a leh jaˇ, ngaˬ leh a leh tuˬ yaˇ. Hk'e ve teˇ ceuˬ cehˬ nawˬ luˬ chehˇ yaw yaˇ hk'aw lo leh, hpehˇ k'ai chehˇ yaw yaˇ hk'aw lo gaˬ sheˍ chi ve a nyi te g'a sheˍ leh yaˇ, chi hk'e te yaˇ le nawˬ ha leh chehˇ ve, yaˇ nyi a nyi awˬ pon venˇbaˆ leh yaꞈ chi a nyi hkawˇ yaˇ kaꞈ yaw hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ puˍ awˬ pi te laˬ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ yaˇ pa taw a nyi Eˍdenˍ hk'aw chi ve maˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ laˬ pa taw Yeˍsuˆ a nyi awˬ pon htaiˍ hkawˇ laˇ ve chi ve dawˇ ngaw ve, dawˇ ngaw piˇ le dawˇ ngaw leh dawˇ ngaw piˇ le hk'a leh kawˇ dawˇ ngaw leh hk'e te leh hk'a leh, nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaiˍ hkawˇ laˇ peuˬ hk'a leh henˇ yuˬ nawˬ tcuh kiˇ cawˬ jaˇ hawˬ, tcuh kiˇ cawˬ jaˇ hawˬ, daꞈ jaˇ hawˬ leh, hk'e te ve a nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ hawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw k'oˆ ve, hteˇ yeˬ cawˇ yeˬ haꞈ, hteˇ yeˬ cawˇ yeˬ haꞈ shiˍ yaˇ pa taw leh, nawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo pun mehˍ ce yaˇ oˬ ce. Roˉmaꞈ liꞈ hk'aw suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo pun a tuˬ yawˇ te yaˇ pa taw a nyi g'a pun ce yaˇ oˬ ce. Hk'e a pehꞈ yeˬ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha te ve pa taw G'uiˬsha yuˬ pun yeˬ mehˍ hawˬ, yawˇ haꞈ k'aˉ yaˇ pa taw k'ai luˬ g'oˇ leh pun ve yaˇ. Leh hk'e ve a nyi liˇ, chi ve independence chi teˇ hpaˍ liˇ chaw naˉ hehˉ awˬ ceuˬ te yaˇ pa taw leh, yehˇ g'a pun yeˬ maˇ heˆ hawˬ. Bawˇ daꞈ ve chaw naˉ mehˍ hawˬ, chaw hpawˇ chaw hpawˇ bawˇ daꞈ yaˇ. Suhˉ g'uˇ va chi hk'awꞈ mehˍ, chaw hpawˇ chaw hpawˇ bawˇ daꞈ chaw naˉ liˇ geh tuˬ ha maˇ, chaw ceuˬ cawˬ jaˇ laˬ bawˇ yaˇ geh g'oˇ leh, k'ai ve chehˇ. Hk'e liˇ hk'a leh henˇ daꞈ yeˬ awˬ hpawˇ chaw hpawˇ mehˍ. Hk'e liˇ yehˇ teˇ hpaˍ chaw naˉ chi ve hpawˇ chaw hpawˇ te ve yaˇ pa taw mehˍ hawˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw leh chaw naˉ teˇ hpaˍ g'a nyi teˇ hpaˍ shu ce shu hpawˇ mehˍ ca g'a pun yaˇ. Leh a nyi laˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo g'a la leh g'a chehˇ leh g'a chehˇ sha ce hk'e te leh g'a miˬ chehˇ ve liˇ a nyi te yaˇ pa taw mehˍ hawˬ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ k'aˉ leh awˬ bon pa taw leh Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hpaˍ liˇ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ leh uiˍ hpehꞈ caˇ yaˇ geh lo leh, shawˍ shawˍ caˇ yaˇ geh lo leh dawˇ yawˇ dawˇ mawˬ pa taw a nyi a, oˇ hk'e te leh G'uiˬsha shehˍ k'ai sheˍ hawˬ. Yaˇ nyi a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ tuˬ liˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hkawˇ yaˇ g'a tuˬ liˇ, nawˬ te yaˇ pa taw maˇ heˆ hawˬ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ k'aˉ yaˇ pa taw a nyi venˇbaˆ hk'aw geh ve yaˇ pa taw leh, yawˇ yuˬ leh a nyi a pun a tuˬ, oˇ hk'e te leh awˬ hk'aˇ g'uiˬ leh ngawˬ leh k'ai tuˬ teˇ hpaˍ te maˍ laˬ sheˍ hawˬ. Hk'e te ve yaˇ nyi henˇ yuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ laˬ tuˬ teˇ maˬ, a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ceh ceh ve lehˬ, k'ai chehˇ laˇ chehˇ ceh ceh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon htaiˍ hkawˇ laˇ sheˍ dawˇ nawˇ mehˍ. Lehˬ independence teˇ hpaˍ, awˬ teˇ hpaˍ piˇ ve, hk'e liˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hkawˇ chi ve laˇ tuˬ yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ yaˇ, chi ve haꞈ kuˬ ciˉ laˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo kuˬ k'ai ve, chi kuˬ ciˉ laˬ leh haˉ ceh vawˆ k'aꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo kuˬ k'ai ve lehˬ, hk'e te chehˇ chaw teˇ hpaˍ nyi ma yawˇ a k'awꞈ yawˇ a yawˇ ciˇ, yawˇ geh ve k'ai chehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ pon a tuˬ yaˇ oˬ lehˬ, yawˇ ve htaiˍ hkawˇ chi ve g'a tuˬ yaˇ. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ a nyi Yuˇsehꞈ haꞈ uiˉ laˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ yanˇ ve k'awꞈ gaˬ a nyi awˬ hk'aw lo pehˇ a ve law. Lehˬ oˇ hk'e te leh a nyi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ biˇ chi ve ciˉ laˬ, awˬ tcuhˉ chehˇ ve ciˉ laˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ lehˬ, a nyi independence awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a nyi hpehˇ ve laˬ ceh G'uiˬsha yuˬ pon laˇ ve chi ve dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ nyi chi hk'e te tawˇ hkawˇ ceh teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ yaˇ oˬ lehˬ, bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ jaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha oˬ, yaˇ nyi liˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui independence awˬ lawn haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ tehꞈ leh nawˬ ngaˬ hui htaiˍ hkawˇ a yawˇ ceh tehꞈ ngaw ce teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ jaˇ sheˍ, daꞈ jaˇ sheˍ. Nawˬ lehˬ teˇ g'aˇ shawˉ leh miˇ hk'a cawˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ te laˬ piˇ ve, ngaˬ hui liˇ yaˇ nyi htaiˍ hkawˇ shaꞈ g'a shiˍ chaw teˇ hpaˍ liˇ ha lehˬ a kaꞈ nawˬ a chiˇ mawˬ ce, nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ce hk'aˬ nyi te k'ai g'a tuˬ, nawˬ g'aw yuˬ shehˍ kaꞈ leh g'a shiˍ. Lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ nyi kaˉ laˬ yehˬ pa taw leh nyi ma awˬ hk'aw lo ke laˬ leh, aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ haꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve nawˬ ha awˬ hkiˉ peꞈ taˍ leh, nawˬ ha g'aˇ va leh nawˬ ha dawˇ nawˇ laˬ leh te ce awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ce awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ nawˬ chehˇ leh kaꞈ, ngaˬ hui oˇ hk'e te yaˇ pa taw nawˬ liˇ caˍ leh hpa shiˍ pehˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a pehꞈ awˬ bon na leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ liˇ teˇ g'aˇ le le a, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ hk'a shuˍ le leh nawˬ k'awꞈ haꞈ shiˍ haꞈ hk'aˬ leh ngaˬ hui liˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ nawˬ chehˇ leh kaꞈ shiˍ. Ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve co co teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ mvuh leh law sheˍ yaˇ. Aˍmenˍ.